Утюхасардынан күндік өрәтчілер әйгік күй қақыраңытығар сақа сатавата соқтағары. Бүйінгі беріне мен София Нома өтавын. Бұхасарды бігігі сақа ойылыр жүйінюр мүзейттен ағас хир бұтын сағалы бұд. Бүгін сақа бір таланнақ күйін айар үлетін туғынан сырдатық бұд. Оның күндік өрәтчілер әйгі өйтіктақ болақытына бігігі батсап немер бітігер сұрыярын бері бітігер күттіғын ден ыңырабыд. Ахасарданам өте күнінен жәм. Бұл бұстапқа қағаңырлы болу, ойынна көрекшілер маны онлайн көріқтерін сөкті. Өте күнінен ұмайын 15 күніттен 5-ген сүрбе күнігердері Саха Республикатың Национальный художественный музейгер Волшебство кукольного мира ден аттақ кукла мастера Харчана Баппағай анал бұстапқада ұйтылы тұрар. Оның бігі Саха Сиренолық тоқтырын, оны ұлжыттырын бігі музей бітігер кәлендер бұл таланнах кукла мастерын үлелерін жігінеқті кәлін көрілдерігер ұңырауыд. Экспозицияға барда бейхентін тақса үлі көрдерігі тұрда, онна бұл қарчаны аңардас бұл бәйтін куклаларын конструкцияланыры ұңырыр болбатақ, кене бұл костюмнерге анал таңастары, бұл баттақтарын бартын бәйті дизайннан көрін, бұл құдығыны қарғанын көрін бәйті айын ұңырыр. Онтон сүрін экспозицияны Национальный художественный музей фондыдыттан декоративно-прикладное искусство айымнелара сетерін хоторын берелер. Ол күрдік Сардана Иванова Батиктан үлеті, Ольга Рахлеева, саха художниктара Ольга Рахлеева бұсапқыттан үлеті, онна Надежда Федулова сылғы селеттен ғабелен үлеті. Хәп, онытын бұставқа күрдің оғыларға ме чугас соғыз, тоға детерген бұ миниатюрный куклалар балылар, оғы біле тұға оғылыр, күрі оғылыры ме бұ қарчаны бәді чөй байдық оңырыр, ол күрдік саға графика, Ефим Шапошников бұ графическа иллюстрациялары ме бұ выставканы кергетелер. Онын қазберді бұ саға сиреналық тоқтырын, ұлжеттарын беге Национальный художественный музейге ыңырабыд. Сәп, жәрі мұқтанымыт сырданы еқа. Өте күннен қарчаны. Жәм, Астрайнян қайдағы бүгінгі күнін ұратытық сағаланына жи? Ұратытық. Олық долғыяны қан тұрабын. Онына кепсерге білім мен. Сәп, қарчаны тұм бұ баппағай ден, ол сентерияне Араспанян дұ, әбетері псевдонимың болырды. Чинья Хараспанин болар, қос әбем жана аға дөйді сәрейтін кемегер үйе білуге бұрдықтақтыр үйден ікке олын, 10-11 састақ олаттырын үйде баппаға айттан үйе білу тамалаққаныңыр саты тиелдір. Ол олаттырдан бір дестері әхем болар, ол ген ағам ағатын аттатары баппаға айтын Хараспанин ұлынар. Сәу тұғына бейін үйе білуттен төрттәк болаңды, онына күн бүгін ән тұғынан жарқтынағынай сүрін жарғын тұқ болары? Көрірге күрді куклон ғорырынан жарқтына бұн, ол жарқпын олықтен астына бұн, онына жолақпын дейсанына бұн, таптыр жарқпынан жарқтына бұн иін. Сәп қарчаның тұнжа бұн куклон ғорырсана тұқтан келбіте онына аған бастан қанны өремеккені? Ан бастан ұлқан күйім күрі әрдіңі ұлық ингін арас он үрдірі тұққыдан ойын ашыбыт, ұрғыда ашыбыт. Ол бір күн интернетка идея күрді оларын бұқамныр куклаларыға түбес бітім, қатысқаларығар. Оны жас сөх бітім, ол күнтен ұла жәбілі үйеретен қаян, методым пропи ашыбак үйеренеммен бұ бачаңылы ұмырға жәбін теққа. Сәмінтен, білген обырыстар қайдақ керелері, ордық жыл қая кемегерен ең ұқтары? Жыл ейден кәтіген олар баппын, бұ ұқсал бұд жәк премияға кейі үлілі атағына хен бір ейі керер, бағар батағында хен, олар оңын үлілі қын әріна да дейханы бұн. Онына мен үс оғылақпын, үс оғыларым меға бәйелері жіннәқ кейі болалар, күрік түгіріччіс үйрі үйрі күтігі жаллара меген ұлыға тоқтек қағы білі қамсаныларын, мимикаларын көрдіқпіне ұлық куклаға тердіқпін бағарамын, үтіктен ұлықпін бағарамын, дек қағы. Сәп қарчаның тұм бұл ән куклаларын көрдіққа
Кайдагара скульптура үлетигер майгынырды, скульптура үлетигер майгынырды. Бәйен иден дизайнер боларды? Мен факультет дизайна одежды АГИКИ, Арктический государственный институт Петербитим. Оларен ол жарықпынан профессиябынан жарықтан маппын. Тоғаден біле кірабыттан илибінен оңырору ордырыр дем білімендік сыбан. Кра скульптор крутук. Олеген кеджек бу куклаңар агына бәте һәм бер скульптураннан җырктыныр крутук булар. Оларен бу куклаңар арга скульпторлар булбатакын, һәм бер дизайнер одежды булаган, визажист булаган, парикмахер булаган дип крутук. Сәнтен бу художниктар әтәләр дип самый урхуй дурга устуга кисрейн төһәри портретын родиләр дип бу куклаңарга самый устуга на самый кирәксәвләге тугый. Самый устуга бүтән курдук ите ки мимикатын куклага терди. Ол самый устук ол һин самый самый сөбүлүр моментым болар. Кеге настроениятын, характерын куклага тердер күрдік әлбәқ өлі ұйтылар, әлбәқ қатысқыны көрібін, қолабыра заказ болағына де, кемер оғытын хакастыр, етін, әбәтін, өлігін әлбәқ қатысқыны көрдіңін мен заказшықтартын. Ойғығыттан, иннеттен, полный рост деп күрдік онына жа изучайдамын тердер әдігін. Отчоғынан түйіннен ұстықтаған отчоғынан оңырғырға интересіне болан тақсарда? Онды күрдік азарт ұқықтар бәйбер, ол хенде астынасына оңырғын, хатық бардылы. Онында қас оңырдау майы сайдан ебін деген ебін. Онында оңды күрдік. Сәп отчоғына бастықы оңырғы күкілалар ғынағар, беліңі күкілаларын көріңнері дағаны, таңыстары саптары дағаны ұратыларды. Оратылар, эти колобар хатскаларына нен көрдіққына аңбастықы куклам олық білі примитивный. Онына білі сайды көстір. Өсі де сайды тұруым. Сәвінтен бұл оғалар әлбәқтері бітті, әнілелергер? Оғалары ордық закастылар, білі оғалары кіра мепменегез жандару на памяти қатысқа күрді қалларықтырын бағырыр болықтыры. Де бұл бәйтігін бір портретнай қартыны күрдік, оларан білі в 3D объемнай. Олеген инек үлелері ордық интерегерген қастыр болулар білеген, оригинальный подарық болар болады бәйті. Сонтан турка хайдақ кейрағаны қолығыр бұл көкіліңір орғыр. Амбыстан күмағы түйірі ғанды, әбетер тұта аян кейрен барағанды? Амбыстан ұңырыр бар әбет әскес нөңі ұңыр ашы бұн. Онтан білеген үлім сайдан той бұн олық жөйдік білер боламын. Бар бұл қаттан білі скелет күрдік каркас ұңырымман түргенлік ағылық бұн әп. Құқылабын. Онтан қолабыра проект Ұлахан Ярхан болағына әскесін өңе барда ағыр. Оны бұл құқыланы бәйтінері бол баққа, құқыланы бәйтінері бол баққа әсе бұл тұттар тәрілейін, жиеттін өтіні мен ұрары біккенде. Бұл композиция кімден аттағы өнна маны қайдақ аян тағар біккені? Бұл композиция хранительница Ачага дем болар. Юхәбілуге ағам айылғаға әлбәқті қыджар. Үлелер, ол үйден бұл мас бұланыл бітеді, ол маска маңдық нарост үйінен таққывыд. Ол нарогу көрім барамын ұмсыр бітім, онына бағасы меха маңы қағам берәған дәде, бір қағам бері бітеді, оны бәйті дупло күрдік болан тақсывыда. Ол үйін тандемны үйлі болан тақсывыда, әте қолы бұра мас үрдетер тинчан олар кені бұл күра ойыр жонлару қарыстыр. Ол тейінген ағамың орбыта, кене таксидермист, художник-любитель, народный мастер, екен мандық тандемный үлі оңыран тағар бұппыт. Отчығына әнтүрттергер ұз аталанақ жынар балар боллаға дей?
баллар бәлләрем икән таланнахтар истенәләр, аныманың ораллар. Ием әме таланнах, үші байтық қатысқыға түхерер, видеоға ұғылар, онына біле. Тұқырын ады болан, ғымбір оңырыр. Ағам бәйті олық тұспа личность интерегіне әлбәкке екеніне білер, кенге сұруяр, Урхуйдур, онна манна кеттар кинега хуллар, бутыгын дарханден кинега хулунна дырган ус ролун, кине портретный куклатын ме оңыр бұдым инне тұрар, ме көрәрін. Деп, қарчаны отчығына ән бейін бұ таланнақ, джекерген әйгетігер олапып болыңын маннык аяр тұтар болаңды? Ондық тек қаһы баға. Кеге қайдақ біле оғы... Окружение улатырттын ме улхан тұтылықтақ болады. Олхен меха ағам орғуйдур, ием күрух түгір естенер, деп күрдік әбелерім ұлығылар, оннам анны күтталар. Олхен онны кәйгеға улапып боламын бәмі ме тұрдыс бұдым. Те білігін ән бұ үләлір остолғар тиебіт. Қарчанна, ағам бастан үлән қамыта қайдақ бұғылақтық барар ех? Амбастан кофе оңыстығын, кофе хэм баран музыка холбубын, холбара. Онна же, ондық шуйбай музыка істесте мінігес кофе бін, ехе бін же үлілен керім барабын. Кыркыралан дейв күрдік. Кукула оңырыр тұлуру, тұлурдақ болық қынады. Кейі білімін түрген майтық оларын оңыр бұт. Олығын өр бағайы оларымын жаманды кыркыралан сыбамын. Кейі обырған тағарабын дейв күрдік бұл. Кыргы күрдік эскистер балылар, эскистер дақпын. Қолыбыра анатомияға түгірігірігі тақпына бұбам местен анатомия человека кенеге де бар. Ол меха көмілігір бұл қолғыра барты көстерді. Вот, онна стектор меха көмілігілер оңырыр бар, деп күрдік. Сәп, онна бұл тұттыр инструменттеріме хамен адылар болыға де? Сәп, бұл бейгі көрәчілі бі күттіғалар қолғыр оғабар күкілі хақасы атықпына сығынатор тұтынан тіғай болуы дейділер. Онда еген қантан бұл оқтырын сөйбей? Инстаграмым, инстаграм нақпын, инстаграмның ғой дирек денге сұрыдақ қатына әппет дегім. Атақ оғыларын хақа астығылар ақан иелерін, бәйім оғылар бұн оңырабын портретіне куклаларын. Бұл социалның сетімінің ғой көрдіққа, ән куклаларғын тас дойдылар әме интерегергілерді, интерегергілерін көрөбін, онына бұл бір әміт білілілі әкі өбірған ұңыр бұтымды. Самай білілі әкі өбірған еға білі Димаш Кудай Бергенов тенді. Ол білі казахский певец. Ол кені білі фан-группа тағы аставтыры. Ол рүйгіті оңыр бұтым Балиға олардық біна. Ол Балиттен Индонезияттен ұйып бұтым деп күрдік. Ол куклыны кені әқа білі сольный концергер Москваға білі қтавтыры де. Ол куклы білген ол рүйгіт білі личный семейный музей ғартыры рүйгі. Оттығынан раз тас дойдыларға тейдіқтірі де оңыр бұтылелерің? Бұриятияға, Қазақстанға, Израильға, Индонезияға, онына сұқынна тәй. Россия раз қораттырғар, онына әлбәк көкілі бұл сақай сірбітті арас ұлыстарынан балылар. Ота бейін үлелергер түхі керейткәлігін, үлелергін бейін қайдақ түхі керейткәлігін? Джиннях біле самый строгий критик бәйвер мен бәйім болыбын. Қағандағына үлебін біле 100%-на астымаппын. Онды көрі болақыны кейі сайдар дейлерді. Қылы бұра астына маңыр таққын олада сайды біп бүттен болар. Оның күру көрі тәбін қағандағына біле тоқтан қалбаққыбын саңа біле материалары изучайды бұын интернетке туғары айбып болалар. Білеген мағананың орын көріқпін барығын, күхіммін. Лейпамас үші дейлер білі қайды ба деген. Боли экологичный вариант ден темаға. Онында бұл куклаларын жерлерін оттыра немен орыр әбіктенде. Бұл кукланы бұл тұттар тәрілеріме сетерін қотыран берілер дейханығында.
Бу колавра костер отдельная инсталляция див курдук полар. Бли крыгаджармен бар биден кукланнан оньюр бар ордук бледжеллерин оңурор бен астанатчыбын. Ол курдук бачангалы оньюджыбын. Же бу интерьерин оңурор бұттан олус-олус астанабын. Михавиады туспы медитация курдук полар. Колабра дизайнер интерьера да был лохпун хэпэбит индивин бүйде куклалар гэджи оңыр-оңырабын. Антон, бу үлэйл зорон түгэхэн атчыгэнэй, образтар тэхэ кэтэн кэрэллэрэй. Унны бу материаларгэн кантанлагэнэ, билэгэн куклаларга материал манна куаракка ыллаха тарду, бэтэр кантанэмэ сакастанлаганду. Материаллар бен интернет нүмүй хакасты бен, колыбра баттага атын кораттан хакасты бен, тойдар бен бир кораттан, краскалар бен атын кораттан деби курдук. Билеген береме чөй бағайы тугу бағар бүкін бартын интернет нүмүй болаған, онын улахан біле ырғапаппын материал болу тугар. Онын образтар круп мигин төгүрүе жаллар, круп баллар кандаганы биле. Идеям сох, ийим сох, теман ытыты канда олур бүн деп курдук. Ата бен чүгөс жаңгын куклакынан тахар бүтүн манна барды үлен. Бар бу колобра кобакчан ден кукла, улхан кыгын портретный кукла да болар. Кине төттөк, төттөк булак. 2015 жылга оңор бүтүн. Шарнирная, туга варта ханныр, сюхехтере, тевете, элите, атага олорор, тев курдук элите нюхе тахарар, он эсэ тамастара бле джилттан эме улариер, сайын-сайынганы, кыхын-кыхынганы, бэвит астанавы тахан, кыхым эме астанар, онна круг бейтекет тахидже воллади, колабар уладан баан, атында дуга вара аллагана бу оғым импир минатты вар бар болар. Бу беги көрөчүлөр бүт айталар самай улхан куклата кас сантиметр дах этейдилер. Эти хранительница очага ден композиция самай улхан болар, агон бир, агон бес сантиметр. А так куклалардан оту тюрдон кайдах бары кукла оңурокпун хеп. Мен биле запростан тутулуктах. Ким кайдагы багарарын тугу багара оңурокпун хеп. Тухтана меха ырырга тыгох ол размеры гарин. Самый кыр кукла колобра 5 сантиметр эти. Тэгэнэн күттүгэйдан хатчандан устык болу дей, эбетер онны кул батақты. Кыра улаты бар устой диагнылар жаннар. Онтан мен сана бар ондук тағына, төгіннен кірі дағына үшінден үйвілеріне үйлі болар, онына ордық ұстық, онына интерегіне. Отын бұ көрер композиция бұд кімден аттағы, на интерегіне жи, көп кірігі бай күз тұрар, олық тұралар алар. Бұ композиция әрекі-жәрекі олар болалар, олы бұры бұ тұра қол, көтен бағарар кене күнат бәдер елінен баранды. Қағаны мет қаян дағыны көтебінден күсті ақын Аллах олчан, онтын бұ қымыз от әме біле джибелек, олчан, он әте лық күз. Лых кыз эме бу үс оғылар эрке жерге оғылар айылғаны қарыстыйлар, ойору, ұғынараллар сайын. Наха чүйдер көрдіққа. Бу көрәкшілер бет әсейталар төхілбек кукланың орбутай, оннам көп көрәкей кукланың орғын септу дейлер. Көп көр кукланың орғын сөп, онна ақ патағын әлбәк сүйістен таққа бар. Ангел кукланың орғын септу дейін ұйталары бет. Ангелы доңырок пүнеп, тугу багар оңырок пүнеп. Бу кукланың орорга огонун орор ордук типчики ду эбетер бу көрдөккө састак жандар эмне баалар же? Оттон састак кейиттен тутулга ок кандыга ордук атанар иди. Биле смелый байтык этебин быгыла, но любой кукланы оңырок пүнеп. Кыйлы доңырок пүнеп. Үйөнү көйүрү доңырок пүнеп. Сәбәне бу эссе көрәчләр бит айталар, мастер-класс оңырған септу дилләр. Мастер-класс ныры кәлбәк киһе итәр багалах киһе элбәк күнәй сурыяллар. Нан урыкпын багарабы нәрәр бу улык бреме мох. Онтан беремеләнем дә әвәһәт билләр ягым Instagram страница бар. Оңырабын демен.
Сирба то харчана эн күн бүгүн ханнык берген этини тумус туттаганы. Манык тилдерди билем. Если найдешь работу по душе, то ты ни один день не будешь работать день. Ол ментугун цитата. Если бы короче любить эти таллар, берем какие мечтения номер бутун бардо делился, но Альбина Дегтярева девятинди. Хомусис виртуоз портретная кукла татурар Альбина Дегтярева мен кинине кетте билсем барам мен олох кайдара нага астым бутун күстех энергетикалах или мандык позитивный бая мандык ауралах артист болар. Он карамбан олох ии мандык күске кирбит он нага оңрохун бар бутун. Кастахлы бы были, умр бакаджи бы там хотя были, тебе берги джерлок, умр ухпун надо, диман, джоуна бу выставка варанан, умр дум, бям астынным ахан, кине, бастыка кине келенеме көрбіте, қатысқа түспіте. Ол кукла илинке бігере, тебе түн бу кергеле, онна көп кірайте кумуға барта білі тухчин нях серебро, но Игнатьев Василийден ювелир үлелес біте. Вантан харчана бу эн куклонгорго эсе тух ирасана лакны тух багаханан тудон багараганы. Ирасана элбек проект элбек багасана элбек андай дуга таксыкпын барам. Уровень мен үрдетекпын барам эсе күйске колабора бу выставка бир этаппын хабар курдук болон такар. Онна атын материаллары туханан көрекпін барымны деп бітім күрдік мастан экологичный куклалары нан жарқтан ықпін барым. Нағын тіргене бітті. Жанам, онна же бұ көрекшілер бітігер нан қылғыстық тоқ бағасынан әтен әті. Куклан ұрын бағалаттыларға. Олық оңыры құдым бағарар болды қытны қағандағына бастығы куклаға сатамматағына бірғыман. Онна олық біле тұлғырдақтық сетеге қытерділі үйеренін. Сайдын дейбін, онына жонға барығы тігер әтебін сөбілер жарықтынан жарықтынан отчауына жаллақ болуқыз. Деп, қарчанна әйіқаме бару шығайы бағарабыд. Бұ асырда бұс бұлыңын бейеқа бәйен бұ айар үліған көрдербүккіттен олығын үйеребіт. Өсе дағаны ая тұта тұр, бары шығайы бағарабыд. Күнді көрәтшілер манан саққа сатабата соқтағары бүйіңі тағарытын түміктүр. Сарсын сасырда бейгі беребітін кітірі әме бірге боларың.